sudah menjadi korban penganiayaan oleh kawan cowoknyo. Nadia Octavia, salah sikok warga yang balik di perumahan Duta Mas, Kecamatan Talang Kelapo, Kabupaten Banyuasin, dengan direwangi emeknyo laju datengi Polrestabes Palembang bikin laporan polisi. Idak terimo sudem dianiayo, terus dikeroyok oleh kawan cowoknyo inisial EN bersamo kawan-kawannyo. Nadia Octavia, salah sikok warga yang balik di perumahan Duta Mas, Kecamatan Talang Kelapo, Kabupaten Banyuasin, dengan direwangi emeknyo laju datengi Polrestabes Palembang bikin laporan polisi. Banyak akun videonyo ni. Kejadiannyo bemulo, korban yang diajak oleh cowoknyo inisial AJ ke salah sikok kosan di daerah Kelurahan Kebun Bunga, Kecamatan Sukarame, Palembang. Pas korban berado di jero kosan, tibo-tibo didatengi oleh EN yang ngaku sebagai ceweknyo AJ samo kawan-kawannyo, terus marah-marah samo korban. Dak cuma sampe situ, terlapor ruponyo langsung narik rambut samo gebuk korban. Jingok terlapor bebalas samo korban, kawan-kawan terlapor langsung melok ngeroyoki. Tejingok korban yang keno keroyok oleh EN samo kawan-kawannyo AJ langsung melerai keributan. Atas kejadian tersebut, korban ngalami luko cakaran di rai, kepala, tangan, samo memar di badan. Dak, Kak, dak apo-apo, Kak, dak apo-apo. Dak ado nyingok. Pertamo tu kan namonyo tu Aji, cowoknyo ado cewek dio tu Ernest kan. Nah, dio tu pernah ngomong memang dengan aku tertekan dengan budak tu. Yolah kami bejalan, diajaknyo ke kos Grand Hijau aku tu. Nah, dak lamo kami sudah singgah sebentar di situ. Dak lamo dari situ datanglah keluargo ceweknyo samo kawan-kawannyo, keluargo cowoknyo jugo lah, Ayu Aji jugo. Datang, Kak. Maksud aku tu niat baek-baek kan datang. Ini idak, Kak, aku di kamar mandi langsung diterbapnyo, ditanganinyo, dikelapuknyo palak aku, Kak, oleh ceweknyo tu. Dak lamo tu ditariknyo keluar, didorongnyo di kasur. Nah, dari situlah kawannyo melok-melok, nyambak rambut aku, ngepuk di bagian sini aku kan. Terus? Itulah, Kak. Aji tu nak ngeraso nak bela aku, cumanyo cak diadang itu nah, Kak, oleh dio tu kan. Sudahlah, ujar aku. Namonyo lah barang cak itu sudah. Lepas dari situ balik mereka ninggalke aku. Mak ini laporan korban sudah diterimo pihak kepolisian, terus bakal ditindaklanjut oleh Satuan Reserse Kriminal Polrestabes Palembang guno pengembangan. Suryadi, PAL TV.